meil ei ole nagu tavapärast nagu ühte teemat, aga meil on pigem võib-olla see töömetoodika või see, ehk siis see visuaalne dialoog on see nagu lähtepunkt, siis kust see näitus kooruma hakkab, et ühesõnaga meil on tegelikult mõned reeglid, ehk see reegel on siis see, et me suhtleme omavahel siis ainult nagu visuaalidega või piltidega läbi fotode, me ei räägi, me ei seleta, mis meie tagamõte selle ühe või teise fotoga seoses oli, aga vastame siis ainult fotodega. Ja me siis proovime ka üksteise fotosid objektideks tõlkida, et lihtsalt ja siis uuesti neid objekte oleme siin selle näituse raames proovinud ka tagasi fotodeks tõlkida. Et siis see on mingis mõttes nagu sellest visuaalsest dialoogis olemisest, visuaalsest nagu keelest, noh, see erineb ilmselgelt nagu sellest tekstilisest või verbaalsest keelest või kirjutatud keelest. Ja siis sellest tõlkeprotsessist, noh, nagu näituse pealkiri tegelikult on ka hea viide, ma arvan sellele, et see tõlkes leitud, et see ongi kuidagi, jah, et kuidagi, et jah, või noh, et nagu see pildist objektiks tõlkimine, et mis siis lõpuks nagu ühe või teisega kuidagi juhtub, et see on meil nagu see üks põhi nagu reegel või nagu mingi tuum ja siis see, mis sisuliselt toimub, see on juba, noh, see on kuidagi siin on nagu mingid isiklikud teemad, kuidagi naiseks olemine või lihtsalt ma arvan nagu kuidagi ühiskondlikud ja sotsiaalsed mingisugused erinevad aspektid, et neid on nagu raske välja tulla, et selles mõttes välja tuua, et see ei ole nagu üks, vaid siin on nagu väga palju, ma ei tea, lihtsalt me analüüsime kuidagi seda, kuidas me nagu igapäeva argipäevas nagu siis ise en, tegelikult see ei ole, okei, ise, see ei ole selles mõttes nagu ise endan, et see ei ole tegelikult meie mingisugune autoportree, vaid see on ikkagi, me vaatame nagu laiemalt seda, mitte siis nagu... Võib-olla, kuidas seda lihtsam oleks seletada, on see, et me tegeleme kujutisega ja ka millest me lähtume, on kujutised, ehk siis kuidas naist näiteks kujutatakse, et mina näiteks olen kasutanud konkreetselt arhiivides näiteks mingisugused fotosi või siis noh, kuidas me, ma arvan ka, et on hästi nagu läbi imbunud ka sellisest nagu fotograafilisest mõtlemisest, et kuidas me mingi eseme funksionaalsus või et kuidas me mingid asju kasutame või mis foto, kuidas foto muudab mingisuguse visuaali või mingi objekti nagu funksionaalsust või kuidas me seda loeme. Ja see tõlkimine on siis sama, et see ikkagi on ka hästi subjektiivne, et kuidas, et kui me näeme mingit kujutis, siis me tihti peale tõlgendame ja tõlgime seda vastavalt enda kogemusele ja et mida meie kuidagi kuidas meie teame, et need esemed töötavad või et mis on meie lugu ja siis me korjame paratamatult mingisugused osad üles ja siis hakkame nagu uut asja ehitama, et see on nagu ka see, et kuidas meil see töötab, et noh, mina teen foto ja siis Sigrid korjab sealt mingi asja üles ja ehitab selle pealt midagi uuesti ja siis me kuidagi nagu tõlgendame ja tõlgime ja nagu korjame üles ja see on ka nagu põnev, et mis asjad tegelikult jäävad kõnetama ja mis asju on võimalik ka nii-öelda valesti tõlgendada või valesti tõlkida, et kuidas mingi asi muutub selle käigus ja et me tegelikult ei teagi, et kui, noh, mida me tegelikult oleme tahtnud öelda või mis siis seal taga oli, et see ongi kuidagi sama hästi, kui tõlkes leitud, on see ka tõlkes kaotatud, et mingid asjad kaovad ära ja mingid asjad leitakse ja kuidagi selline, ja siis mingid asjad üldse jälle ilmuvad välja mitu fotot hiljem, et kuidagi selline, jah, mingite pildiliste sõnade ja mõtete selline voolamine ja läbi põimumine.